Azul. Ttṣawra-agi d-tettwalim, yiwet la conférence i d-yellan deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu. Ass-agi n 9 décembre 2023, anda wid i d-yanimin la conférence-agi-nni wwin-d awal ɣef wass n 11 décembre 1960, asmi agdud azzayri yeffeɣ-d di tamiwin yemxalafen n tmurt bac ad ṭṭalaben listiqlal neɣ timunent akken teẓram. Donc, wwin-d awal fell-as, aṭas n wid i d-iḥeḍren leqdic-akini i d-heggan warraw neɣ l'organisation des enfants de Moudjahidine. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.